En ég vek athygli á því að þessi ískápur er líka svolítið skemmtilegur. Mjög skemmtilegur. Fyrir utan hvað hann flottur, sko, já, þá innihaldið er líka svolítið sérstakt. Já, ok. Hvað segir þetta innihald þér um konuna sem hér býr? Þetta minnir pínlítið á mömmu. Er það? Já, sko, hún er oft, en oft er þá bara svona kannski ein radísa og eitt svona tófúhrat og einhverjum svona djúsar. Hérna er sem sagt grænmeti, túnfiskur, skyr, oh það er eggjahvíta alveg, sko, egg og lýsi. Ég get svarið það. Og þetta, Pepsi og Max. Og rosa mikið Pepsi. Já. Þetta er, Pepsi sko, Max er svona hennar alveg, hún er bara greinilega mjög há því. Sko, nú myndi ég segja saman sýsti mín sagði mömmu þegar hún leit inn í ískápinn. Hvernig færðu að halda það svona grannri mamma með allt þetta girnil í ískápnum? Þátturinn bankað upp á er unnin í samstarfi við Securitas.